Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, er nýr forsætisráðherra, Sigurður Ingi Jóhannsson er fjármálaráðherra og Svandís Svavarsdóttir innviðaráðherra og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir þingmaður Vinstri grænna verður matvælaráðherra. Ríkisráðsfundir fara nú fram á Bessastöðum þar sem Katrín Jakobsdóttir kveður og nýr ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar tekur við. Lyklaskipti ráðherra fara fram á morgun, forysta flokkanna er staðráðin í að ljúka kjörtímabilinu. Tæplega 50 fatlaður maður sem hefur dvalið á hjúkrunarheimili fyrir aldraða í rúm 15 ár segist hafa einangrast algerlega. Hátt í 200 ungir fatlaðir einstaklingar eru í sömu stöðu. Ísraels her undirbýr allsherjar innrás í Rafa, enn hafa ekki náð samningar vopnahlé, að meðaltali hafa 75 börn verið drepin dag hvern á Gaza frá upphafi stríðsins. Eldgosið líklega á undanhaldi en landrisið ekki. Kristín Jónsdóttir jarðeðlisfræðingur segir kviku innstreymi hafi verið stöðugt undir Svartsengi frá áramótum og því megi búast við að atburðarás verði áfram með sama hætti. Komiði sæl. Ný ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar tekur við á Bessastöðum eftir nokkrar mínútur en áður en að því kemur situr Katrín Jakobsdóttir fráfarandi forsætisráðherra sinn síðasta ríkisráðsfund allavega að sinni eftir hún bað forseta Íslands lausnar síðastliðin sunnudag. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er á Bessastöðum. Ég Höskuldur, hver er staðan þar núna? Já, ráðherrarnir eru bara að koma hver að öðrum hér í hús. Katrín Jakobsdóttir er komin og Bjarni Benediktsson, verðandi forsætisráðherra, hann er líka komin og ég held að séu bara þeir síðustu að sigla inn núna. Það verður þannig að ríkisráðsfundur hefst þá væntanlega eftir bara nokkra mínútur og það er reiknað með því að hann standi í svona 40 mínútur. Þetta verður þá síðasti ríkisráðsfundur Katrínar Jakobsdóttur í embætti. Hún lætur formlega embætti núna og svo verður boða til annars fundar þegar Bjarni Benediktsson tekur þá formlega við forsætisráðuneytinu. Okkur skilst reyndar að forsetin ætli að ávarpa fjölmiðla hér á milli funda eitthvað kortir í átta og við stefnum að það að sýna beint frá því ávarpi í Kastljósi. En eins og þú mittist á Jóhanna þá hefur ýmislegt verið í gangi í dag og áður við höldum áfram þá skulum við svona rifja upp atburðarás dagsins. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins samþykkti í gærkvöld tillögu formannsins sem áframhaldandi stjórnarsamstarf og í morgun samþykktu þingflokkar Framsóknar og Vinstri grænna tillögur formanna sinna. Í kjölfarið boðuðu formenn flokkanna til blaðamannafundar í Hörpu eftir hádegi þar sem þeir fóru yfir hvernig ný ríkisstjórn yrði skipuð. Katrín Jakobsdóttir sagði af sér í fyrra dag og verður Bjarni Benediktsson forsætisráðherra. Hann var forsætisráðherra árið 2017 í tæft ár og á morgun eru 6 mánuðir frá því að Bjarni sagði af sér sem fjármálaráðherra og Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við. Nú tekur hins vegar Sigurður Ingi Jóhannsson við af Þórdísi Kolbrúnu sem fer aftur í utanríkisráðuneytið. Svandís Svavarsdóttir tekur við sem innviðaráðherra af Sigurði Inga og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir sest í stól matvælaráðherra. Allir formennirnir eru sannfærðir að samstarfið hvíli á traustum grunni. Það eru reynslu miklir stjórnmálamenn í þessari ríkisstjórn. Þeir eru með margra ára uppsafnaða reynslu úr stjórnarráðinu en kannski mest í tíð þessara stjórnar þó að það sé fleira sem að safnist þar í sarpinn. Já, og það er gott traust á milli okkar forystumannanna og við skynjum öll ákallið að stjórnmálin styðji við það sem að brennur helst á fólki í landinu. Og þar býði mörg brýn verkefni og það fyrsta sé að ná niður verðbólgunni. Sigurður Ingi er nýr fjármálaráðherra og fyrsti fjármálaráðherra Framsóknar í 45 ár. Ég tel það að við séum á góðum stað til þess að halda áfram. Við erum með gríðarlega öflugan þingmeirihluta, 37 þingmenn, þannig að ég væri ekki að þessu ef við tryðum því ekki að við værum að fara að klára kjörtímabilið. Heldur að verði vinnufriður á Alþingi? Já, ég held það. Guðmundur Ingi Guðbrandsson verður áfram félags- og vinnumarkaðsráðherra. Við ætlum okkur að klára þetta kjörtímabil, enda ótal mörg verkefni sem að skiptir okkur máli, okkur í Vinstri grænum, að nái að klára. Það eru til dæmis bara fjöldin allra málum inn í þinginu núna. Ég vil nefna málefni sem að snúa mannréttindum meðal annars fatlaðs fólks, örorku lífeyriskerfið. Ólafur Þ. Harðarson, hvað segir þú þessa ríkisstjórn og stöðu hennar og Bjarna sem forsætisráðherra?
Já, það gerðist nú ekki mikið óvænt. Þetta er nú eiginlega eins og við höfum búist við síðustu dagana að svona myndi þetta fara. Mm-hmm. Það sem kemur mér helst á óvart er að ég hafði frekar átt vona því að Sigurður Ingi yrði forsætisráðherra. Kannski vegna þess að maður hélt kannski að Vinstri græn myndu sætta sig betur við það. En Bjarni hefur greinlega gert kröfu að fá forsætið og sjálfstæðismönnum finnst auðvitað eðlilegt að forsætisráðherrann komi úr hérna stærsta flokknum. Maður var líka veltað í aðeins fyrir sér hvort að Bjarni væri heppilegri heldur en Sigurður Ingi til að feta í þau fótspor Katrínar að vera svona sáttasemjari eða málamiðlar í ríkisstjórninni. En svo heyrði ég Sigurð Inga segja í dag eitthvað á þá leið að kannski væri það besta lausnin fyrir farsæla sambúð og friðsamlegt framhald að einmitt Bjarni væri forsætisráðherrann. Og ég geri ráð fyrir að það eigi hann við að þeir sem hafi verið með mestan hávaðan í þessu samstarfi núna undanfari misseri er órólega deildin í sjálfstæðisflokknum. Og þeir eru róist aðeins við þetta. Þeir gætur, já, Bjarni fær allavega það og sitt borð með enn frekari hætti en áður að halda aga á sínu liði. Þannig að hann hefur það verkefni núna en Ólafur, ég ætla að byggja að vera aðeins lengur hjá okkur hérna. Að því að við ætlum að fara núna niður á Alþingi, þar sem Haukur Hólm fréttamaður er, með forystufólki í stjórnarandstöðunar. Já, það passar hjá mér formaður samfylkingar og þingflokks formaður Pírata. Þessi, já, annarkvort endurnýja eða nýja ríkisstjórna eftir hvernig menn líti á það, má búast einhvernig breytingum? Og þessi ríkisstjórn er náttúrulega að fá í arf eigin verk af svo má segja og staðan er svo að við erum að mjög erfitt efnahagsástand, háa verðbólgu, háa vexti, húsnæðismarkaður orðin mjög dýr. Það er engin fjármögnun komin fyrir 80 milljarða kjarasamningsaðgerðir, samgönguáætlun situr föst í nefnd, engin fjármálaáætlun. Þannig að þetta eru verkefnin sem blasa við og þjóðin í dag er að gera kröfu um árangur og verkefnin séu leyst. Og ef að fyrir ríkisstjórn gat ekki leist þau, þá er ég erfitt með að sjá að þessi svona uppstokka ríkisstjórn geti gert einhverja breytingar þar á. Þannig að ég er ekki mjög vongóð fyrir framhaldi. En þú, Þórhildur Sunna, sér þú einhverja breytingar í þessu? Já, ég held að ríkisstjórnin verði áfram jafn getulaus og hún hefur verið í að taka stað við verðbólguna sem hún átti nú stóran þátt í að láta verða stjórnlausa sjálf. Og sömuleiðis þá virðist hún ekki fær að bregðast við krísu á húsnæðismarkaði. En það verður þá að fagna því sem vel er gert og það er að koma sjálfstæðisflokknum út úr fjármálaráðuneytinu. Sá flokkur hefur ekki getað stýrt fjármálum nema byggt á úreldri þatserisma hugmyndafræði sem að engum gerir gagn og hefur raun staðið mjög mörgum góðum verkum fyrir þrifum. Nú komu tími fyrir framsóknarmenn að láta verkin tala og standa við sín stóru lofar. Þeir geta ekki lengur falið sig á bak við stóra bróður og sagt að hann hafi bannað þeim að gera það. Nú verða þeir bara að láta verkin tala. Verandi forsætisráðherra tala að það er vantala kosið í september á næsta ári. Heldur að hún haldi út svo lengi? Þau ætla sig það. Ég er svo sem ætla ekki að gera spákona það. En auðvitað er það þannig að Bjarni Benediktsson er ekki jafn mikill mannasættir og Katrín Jakobsdóttir og það hefur verið nógu erfitt að hafa heimil á villiköttunum í þessari ríkisstjórn. Þannig að hver veit, þetta er auðvitað búið að vera hvert drama kastið á fætur öðru hjá þessari ríkisstjórn, svona tveggja mánaða fresti, þá gísu upp úr og við vitum ekki hvort þau ætla að koma með að fara, þannig að það má reikna með því að það verði þannig áfram því miður þangað til kannski í september. Verður, hvað segir, stemmingin eða framgangu mála eitthvað öðru í sá þingi núna þegar Katrín er farin og Bjarni tekið við? Auðvitað verða alltaf einhverja breytingar með nýjum fólki, nýjum stöðum í þeim skilningi og það lætur nú enginn það út úr sér að sama einstakling sé að ræða sem núna í forsætisráðuneytinu. En það stendur ennþá eftir að stór verkefni eru óleyst og þetta snýst verkefnin. Það er ekki valdabrölti sem skiptir máli. Þjóðin er að gera kröfur í stórum málum að sjá ákveðin árangur. Og ég meina hlutverk okkar í samfylkingunni er algjörlega óbreytt. Við erum bara að undirbúa okkur undir í rauninni að þurfa að taka á svona stóru verkefnum sem að verða alltaf flóknar og flóknari því verklausari sem þessi ríkisstjórn verður. Voru víurnar eitthvað bornar í ykkur í þessa undanfarna daga? Nei, ég átti sér engin samtöl þar á milli þessi stað en það er alveg skýrt í okkar huga að við þurfum bara að fá kosningað og endurnýjað umboð frá þjóðin eins og saki standa núna. Ég fullan skilning á því að þjóðin hafi ekki áhuga en þessi skynsalegt að ráðast í kosningar akkurat núna út af forsetakjöri en það væri tækifæri til að mynda til þess að sjá kosningar í haust og þjóðin fengi bara að segja eitthvað ástandið eins og það er í dag. Eru þú eitthvað frá stjórnarliðum þessa daga?
Nei, við erum ekki á sama pólitíska litrói og sjálfstæðisflokkurinn. En ég var að taka undir með Kristrúnu að það komið tími á kosningar og við viljum sjá kosningar í haust. Þetta komið gott hjá þessari ríkisstjórn. Ég held að hún hafi sýnt okkur að hún bara ekki fær til verksins. Ekki fær til verksins, segir, en við skulum skipta aftur yfir á Bessastaði til Höskuldar Kára og heyra hvort að sé eitthvað að frétta þaðan. Já, Haukur, hér ríkisráðsfundur hafin, eins og ég sagði áðan, þá reikna með því að hann taki það bil 40 mínútur. Ég heyri reyndar að það einhverju mótmælendur komnir hérna við afleikjaran að Bessastöðu. Það búið að lokunum þannig að þeir komast ekki nær húsinu en við heyrum svona hróp og köll. En ráðherrarnir komu hérna tímanlega á Bessastaði núna rétt fyrir nokkrum mínútum og ég náði talið meðal annars af Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur sem nú tekur aftur við embætti utanríkisráðherra eftir stutta dvöl í fjármálaráðuneytinu. Við skulum heyra hvað hún hafði að segja. Ég að fara í ráðuneyti sem ég þekki nokkuð vel á tímum sem við höfum ekki upplifað í mjög marga áratugi og hérna og ég mun leggja mig alla fram þar eins og ég hef gert hingað til í öðrum ráðuneytum. Heldurðu að muni skapast sátt þessa ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar? Já, ég geri ráð fyrir því. Þetta auðvitað liðin langur tími sem þessi flokkar hafa starfað saman og hérna við erum komin á 7. ár og það ekki mikið eftir á kjörtímabilinu en þess þá heldur að nýta tíman vel og leggja áherslu á það til hvers við erum hérna. Við erum hérna til þess að þjóna almenningi og gera gagn og það eru mörg stór mál sem þarf að fara í og halda áfram með. Náttúrulega komin langt með fjármálaáætlun, mun þetta tefja þá vinnu að þessi ráðherra skipti sem eru eiga sér stað núna? Ég geri ekki ráð fyrir því að það muni gera það mögulega sko einhverja örfáa sólarhringa. Við vorum búin að læsa tölum. Já, þetta sagði Þórdís Kolbrún nú rétt fyrir fréttir, en með skilst að Haukur Hólms sé komið með nýja viðmælendur niður á Alþingi. Það passar, það rétt að taka það fram að við náðum ekki sambandi við Ingu Sæland formann Flokks fólksins en hjá mér eru formaður Miðflokksins og Viðreisnar. Þessi ja, nýja eða endur nýja ríkisstjórn, má búast einhverjum breytingum við þetta? Nei, það verða engar breytingar og við höfum séð það nú þegar. Reyndar segist sjálfstæðisflokkurinn nú hafa uppgötað þrjú stór mál sem eru innflytjendamálin eða útlendingamálin, orkumálin og rekstur ríkisins. En ekkert kynnt varandi breytingar á þessu, nema helst að sjálfstæðismenna langar enn að klára litla útlendingafrumvarpi sitt númer 2 og orkumálin fer í ferli vantanlega og ríkisfjármálin er framsóknarflokkurinn að fara að spara í ríkisfjármálum hjá þessari ríkisstjórn. Þorgerður Katrín, sérðu þú hverjar breytingar í kortunum? Nei, ég held að við vitum það nú flest að við málum ekki svo glettilega yfir miklu. Og við erum að sjá núna þriðja fjármálaráðherrana á innan við 6 mánuðum og það er auðvitað lýsandi fyrir þetta stjórnleysi sem er í gangi. En Viðreisn hefur verulegar áhyggjur af þessum himinháu vöxtum sem að er að herja með miskunnarleysi á íslensk heimili. En það verður erfitt að lækka einmitt vexti, hratt og markvist, þegar við erum með ríkisstjórn í landinu sem að er ekki að koma sér saman um stóru málum. Það getur vel verið að þegar við koma sér saman um ráðherrastólana í dag, en eftir stendur að við erum með málefnalega stjórnarkreppu og það eru vond tíðindi fyrir þjóðina. En miðað við hvernig þau töluðu á þessum blaðamannafundi í dag, sérðu ykkur eitthvað áherslu mun frá því sem áður var eða er þetta alveg það sama? Já, þetta er nú eiginlega alveg það sama. Mér fannst til að mynda Vinstri græn hnykkja því að stefna var í svo sama og það er fagnaðarefni að sjálfstæðisflokkurinn núna eftir 11 ár með útlendingamálin og 11 ár með orkumálin og þau eru loksins að vakna til lífsins og ég vil óska þér til hamingju með það. Sigmund Davíð, enga breytingar sem álega segir þau? Nei, og ég veit að þjóðin hefur orðið fyrir vonbrigðum í dag. En það er mikilvægt að hafa í huga að það er hægt að gleðjast og nú styttist í Eurovision. Og hafin undirskriftasöfnum fyrir því að Brynjar Níelsson lýsi Eurovision næst og ég hvet alla landsmenn til þess að kíkja á það og skrá sig því að það geti orðið svona gleðistundur loksins fyrir þjóðina ef að Brynjar verður út í Malmö og lýsir Eurovision. Bjarni Benediktsson sagði í dag að það erði kosið í september 25 en ekki vorið þegar hann var spurður. Já, já, ég held að það sé nokkuð ljóst að þau muni gera allt til þess að hanga sko, í stólunum fram að haustinu 25. Það er líka alveg fyrir að þau eru smeyk við kosningar við Sigmundi. Við viljum æst fara í kosningar og eflaust fleiri í stjórnarandstöðinni. Það er líka best fyrir þjóðina að fá hreina línu, fá ríkisstjórn sem gengur í verkin og lætur þetta ekki svona dankast eins og er núna. Það þarf allavega ríkisstjórn með stefnu, sko. Já.
og við höfum það ekki núna. Nei. Og við erum með ríkisstjórn sem er óttabandalag, hræðslubandalag, flokka sem að eru til í hvað sem er til að forðast kosningar. Og það er ekki gott fyrir almenning. Sammála því. Segja þau, Sigmundur Davíð og Þorgerður Katrín, en við skiptum aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það Haukur Hólm á Alþingi, Ólafur Harðarsson. Það svo framöfum komið þá risastór mál sem býða þessari ríkisstjórnar, útlendingamálin, orkumálin og stórt örorkufrumvarp. Hvernig ætla þau að fara því að leysa þetta? Já, sko það hefur verið mikill hávaði milli Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins varðandi útlendingamálin og líka varðandi orkumálin. Ég hef að vísa ekki alveg átta mig á því nákvæmlega í hverju sá ágreiningur felst. Og nú munum við væntanlega fá að sjá það og ég á nú frekar von á að þessir flokkar nái einhverri lendingu í þessum málum. Nú, Svandís, hún að fara í innviðaráðuneytið úr matvælaráðuneytinu. Já, hvað þýðir þetta og heldur þú að Svandís muni síðan sækjast eftir formennsku í Vinstri grænum? Já, hún náttúrulega að fara í þungavigtaráðuneyti sem var sérstaklega búið til fyrir Sigurð Inga þegar að það þurfti að verðlauna framsóknarmenn fyrir glæsilegan kosningasigur í síðustu kosningum. Margir telja að Svandís sé líklegur næsti formaður VG. Ég tók eftir því að Guðmundur Ingi sagði í dag að hann hefði ekki ákveðið hvort að hann mundi, sem er starfandi formaður, hvort að hann mundi sækjast eftir formannsembættinu. En það yrði mjög áhugavert varðandi svona innri dýnamík í ríkisstjórninni ef að Svandís kæmi inn í þríekið í staðinn fyrir Guðmund Inga. Og það gæti, þeir sem þekka Svandísi vita að það gæti nú kannski, eða væri kannski líklegra að það drægi til einhverja tíðinda. Og ég held reyndar kannski að sjávarútvegsmálin á næsta vetri gætu reynst stjórninni dálítið erfið ef að Vinstri græn leggja fram einhverjar tillögur í þeim anda sem að Svandís hafði verið að undirbúa í sjávarútvegsmálum. Rétt í lokin, Ólafur, já, forystu stjórnarflokkana þeir ítrekuðu allir á blaðamannafundinum í dag að þeir ætluðu að sitja út kjörtímabilið. Heldurðu að þeir séu búnir með einhverjum hætti að handsala þetta samkomulag? Ég veit náttúrulega ekkert það. Hins vegar veit ég það að forystumenn stjórnar sem eru að endurnýja stjórnar samstarfið, þeir geta ekki sagt neitt annað heldur en þeir eftir að halda út kjörtímabilið. En það verður áttur að tala um kjósum vorið? Það verður talað um, Bjarni reyndar útilokaði það ekki, heyrði ég í dag. En Bjarni náttúrulega hefur ekki góða reynslu af langlífi ríkisstjórna hans ríkisstjórn 2017 sprakk eftir 8 mánuði. Og þannig að hann getur bætt metið. Hann hefur reyndar unnið lengur með þessu fólki. Hann hefur unnið miklu lengur með þessu fólki og auðvitað voru það mjög einkennileg endarlok. Já. En Ólafur Þór Harðarsson, takk kærlega fyrir að fara yfir þetta með okkur hér í dag. Og nú ætlum við að snúa okkur að öðru. Sárlega þarf að bæta þjónustu við ungt fólk sem vistað er á sérhæfðu hjúkrunarheimili fyrir fólk með geðræn vandamál, segir framkvæmdastjóri heimilisins. Ungur maður sem hefur dvalið á hjúkrunarheimili í 15 ár finnur fyrir mikilli einangrun. Hátt í 200 ungir fatlaðir einstaklingar eru á hjúkrunarheimilum fyrir aldraða hér á landi vegna þess að engin önnur úrræði eru til. Á meðal þeirra er Tómas Artur Jacenti sem flutti til Íslands árið 2006 og fékk heilablóðfall 2 árum síðar. Hún var komið fyrir á hjúkrunarheimili fyrir aldraða, þráttur að hafa verið aðeins 34 ára. Hann hefur búið á slíkri stofnun síðan, eða í rúm 15 ár. Rættuði í Íslandlógi, aðnig nýndaglógi, síðanum íslenska, vostnum vissinni þafsíðu, mósaftjámpundi gotni húsið. Í fréttaskýringaþættinum Kveik í kvöld verður fjallað aðbúnað líkamlega og andlega fatlaðs fólks. Á hjúkrunarheimilinu Fellsenda í Dölum búa 27 einstaklingar sem allir eiga við andleg veikindi að stríða. Forsvarsmenn Geðhjálpar gera athugasemdir við starfsemina, en þar hefur meðal annars gengið illa að fá fagmenntað starfsfólk. Við gerum okkar besta til að gera vel við fólki okkar, en við þurfum, það þarf meira en okkur. Við þurfum sárlega að bæta þjónustuna við þau. Kveikur er á dagskrá klukkan 20.05 í kvöld. Ísraels her hefur drepið að meðaltali 75 börn á dag á Gaza frá því stríðið hófst. Vopnahlé hefur enn ekki náðst og ísraelsk stjórnvöld undirbúa næstu allsherjar innrás.
Í rúma 6 mánuði hefur ástandið á Gaza einkennst af dauða og eyðileggingu sem enn sér ekki fyrir endann á. Frá 7. október hafa fleiri en 33.000 verið drepin á Gaza. Það þýðir að einna hverjum 70 íbúum hefur verið myrtur. Næstum 76.000 eru særð eða einna hverjum 30. Samtökin Save the Children segja að 13.800 börn hið minnsta séu á meðal þeirra drepnu. Það eru 75 börn á dag að meðaltali. Ísraelsher hefur nú staðfest að hafa dregið herlið til baka frá borginni Khan Yunis til þess að undirbúa næsta stig stríðsins. Allsherjar innrás í Rafa, syðst á Gaza. Netanyahu sagði í gær að búið væri ákveða dagsetningu fyrir innrásina í Rafa þrátt fyrir ákall alþjóðasamfélagsins þar á meðal Bandaríkjastjórnar að hætta við. President's been very clear about our concerns, our deep concerns about Israel's ability to move civilians out of harm's way care for them once they're out of harm's way. Yfir milljón hafa flúið frá norðri til suðurs einmitt til Rafa og óljóst hvert fólkið getur flúið þegar og ef af innrás verður. Tvær vikur eru síðan öryggisráð Sameinuðu þjóðanna ályktaði tafarlaust vopnahlé á Gaza. Viðræður vopnahlé standa yfir og beðið samþykkis Hamas-samtakanna á tillögu að samkomulagi. Mun minna gísur gígnum við sund núkun fyrir viku og landris heldur áfram. Kviku innflæði undir Svartsengi hefur verið stöðugt frá áramótum. Á meðan svo er hætta á að samspil eldgosa og landris haldi áfram, segir jarðeðlisfræðingur. Landslagið hefur breyst mikið norðustan Grindavíkur síðan í desember eftir að fóra að gjósa þann 18. Eftir gosið miðjan janúar var útlitið svona. Og þann 8. Febrúar ruddist hraunið við Grindavíkur veg í þriðja gosinu á innan við 2 mánuðum. Eldgosið sem nú stendur hefur aldrei áfram að bæta í hraunbreiðuna en það hefur staðið lengst þessara gosa í rúmar 3 vikur. Hraun þekur rúmar 6 ferkilometra á rúmmáli nemur 31 miljón rúmmetra. Framleiðslan hefur þó snar minkað síðustu daga því frá 3. til 8. apríl komum 3,6 rúmmetrar upp á sekundu en vikuna á undan 6,6 rúmmetrar. Og það er unni gæti tvennt gerst, annars vegar að það halda fram að draga úr hraunflæðinu og þessi rás hreinlega stíflist. Þetta gæti gerst jafnvel á næstu dögum, næstu vikum. Hitt gæti svo líka gerst að það fara aukast aftur af því það þrýstingur að byggjast upp í Svartsengi. Er þá bara sama atburðarásin held áfram að það fari bara svona gjósa einu sinni í mánuði? Það gæti verið. Það sem við erum að sjá eru einu stöðugt innflæði inn undir Svartsengi og þetta er mjög álíka tölu sem við erum að sjá allt þetta ár. Að það rinni hefur bara haldist áfram með jöfnum takti innflæði undir Svartsengi, svo stundum er gos og stundum er ekki gos. En með að það gos í gangi þá eru þetta minna að gerast í Svartsengi en svo leið og stíflast fyrir gosrásina að þá fer landris aftur gang þar og ég raun að hætta á að gjósi aftur. Ákveðið var í dag að hafa hættumat óbreytt og dregið hafa úr gosinu enda hætt á gasmengun mikil, auk jarðfalls og sprungurhefinga í Grindavík. Og Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að sjálfsögðu að fjallum endurnýjun ríkisstjórnarsamstarfsins. Við skiptum yfir á Bessastaði þar sem forseti Íslands ávarpar fjölmiðla á millifunda. En þar sem ráðherrarnir eru uppteknir á Álftanesi, fáum við til okkur í myndverð þau Hildi Sverrisdóttur, þingflokksformann Sjálfstæðisflokksins og Andrés Inga Jónsson, þingmann Pírata. Takk fyrir það Bergsteinn og við ætlum að líta til veðurs. Ríkjandi austlæg átt verður á morgun og nokkur snarpur vindur með suðurströndinni, einkum þegar líður að kvöldi. Skil munu þá nálgast landi með hlýrra lofti og vænta má talsverðarar úrkomu austanlands fram eftir 5. degi. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Kvennalandsliðið í fótbolta mætti Þýskalandi í undankeppni EM 2025 í dag. Fyrirfram var vitað að verkefnið yrði krefjandi. Besti árangur Íslands á Norðurlandameistaramóti í áhaldafimleikum náðist í Oslo helgina. Íslenskir keppendur komust á palli fjölda greina. Og leikir kvöldsins í meistradeild Evrópu í fótbolta fara fram í skugga hryðjuverkahótana, en viðbúnaður hefur verið aukinn gífurlega.
Og það var helst í þessum fréttatíma að ríkisráðsfundir fara nú fram á Bessastöðum þar sem Katrín Jakobsdóttir kveður og ný ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar tekur við. Lyklaskipti ráðherra fara fram á morgun. Forysta flokkanna er staðráðin í að ljúka kjörtímabilinu. Tæplega 50 fatlaður maður sem hefur dvalið á hjúkrunarheimili fyrir aldraða í rúm 15 ár segist hafa einangrast algjörlega. Hátt í 200 ungir fatlaðir einstaklingar eru í sömu stöðu. Ísraelsher undirbýr allsherjar innrás í Rafa en hafa ekki náðst samningar vopnahlé. Að meðaltali hafa 75 börn verið drepin á dag hvern á Gaza frá upphafi stríðsins. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri í Kastljós og svo það Kveikur. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.